Pangrauh wisatawan dura negara wiadin domestik ka Bali kajantenang banget nincap. Parindikan puniki katureksain pinaka pawasana sangkaning akéhnyané pamimpin dunia sané rauh ka Bali, sané banget karasayang para guide ring Bali. Manut silih tunggil pramuwisata ring genah wisata Uluwatu Madé Yasa, sasampun pangrauh makudang pamimpin dunia sakadi Raja Salman wiadin Barack Obama, karasayang banget mawasana becik majeng panincap pangrauh wisatawan domestik wiadin dura negara, sakadi ring Uluwatu, Kintamani, Tanah Lot wiadin genah wisata sané tiosan. Anggannyané kasarengin pelaku pariwisata tiosan ngapriang mangda pariwisata ring Bali setata nyinahang panglimbak sané becik. Imbasnya ya positif ya, positif, ya lebih ya signifikan ya gitu ya, anunya, kedatangan anunya dari mancanegara terutama ya. Udah di apa deh namanya, udah ada peningkatan gitu ya. Bahkan lebih dari 100% gitu. Itu, Pak. Oh, mengenai keamanan di Bali, Pak, gimana, Pak? Ya, itulah, artinya dasar utamanya kan keamanan. Itulah jadi kepercayaan. Kalau di Bali, kalau aman ya lebih ini ya, lebih banyak lah tamu datang dari luar negeri gitu. Yéning saihang ring warsa 2016, pangrauh wisman wiadin domestik karasayang nincap kantos 300%. Ipun ngaptiang pemerintah setata nyaga katreptian wewidangan ring Bali mawinan wisatawan sayan degdeg masesanjan ring Bali. Agus Sudiatmika, Bali TV.